Nyob rau ib lub nyuag caij ntuj mas peb cov Hmoob nyiam nyiam mus yos hav zoov, mas yuav tau mus kom deb deb mus txog rau puag tim tej lub hav zoov loj loj, hav zoov tsaus nti, ua roob zeb roob tsuas tej ntawd, mas thiaj li yuav muaj nas noog liab cuam ntau. Ib txhia Hmoob lawv kuj mus kom deb deb thiaj li tua tau tej kaus npua teb dais mos lwj, nyuj qus los mus rau ntxhw uas yog tej tsiaj loj tej ntawd. Ces lawv yuav tau mus lawm tsheej li ob peb hnub kev, ces mus txog rau tej lub hav zoov loj loj tsaus nti. Muaj tej thaum lawv kuj mus coob txog li xya yim leej, muaj tej thaum ces kuj mus txog li ob peb leeg xwb. Ces muaj ib txhia lawv kuj tau mus hnov mus ntsib, mus raug tej dab phim nyuj vais no hem. Muaj tej tug ces lawv kuj mus raug ploj raug tuag lawm, ua rau cov Hmoob ntshai heev li. Thaum ntawd ces Hmoob thiaj li mam paub hais tias ua cas puag tim tej hav zoov no es yuav muaj tej tug dab los yog tej tug tsiaj txaus ntshai tag npaum li ntawd. Ces thaum Hmoob khiav los mus ntsib tej mab tej nplog puab yib pub thawj, ces Hmoob mam li nug lawv hais tias ua li nej nyob ib cheeb tsam ntawm no, nej puas tau mus ntsib dua tej tug tsiaj txawv txawv lossis hnov tej lub suab txawv txawv puag tim tej hav zoov? Ces puab yib pub thawj thiab tej nplog uas ntsib Hmoob ntawd lawv thiaj li qhia rau Hmoob hais tias, Ub, cov tsiaj koj mas yog ib cov tsiaj phem heev nawb, peb hu ua phim nyuj vais no. Cov tsiaj no mas yog ib co uas tawm tuaj yav hmo ntuj thiab lawv nyiam noj plawv kav theej thiab plawv toov laj nkaus xwb nawb. Yog hais tias nej Hmoob tsis txawj khawv koob no mas nej tsis txhob mus rau puag tim tej hav zoov loj loj li ntawd lawm os, vim hais tias muaj cov dab phim nyuj vais no coob heev nawb. Thaum cov Hmoob sawv daws rov qab los txog tsev ces lawv mam li sib nug hais tias, Ub, yog li no puas yuav muaj tus Hmoob twg txawj khawv koob mus tua cov dab phim nyuj vais no? Ces lawv mam li sib nug ib tug zuj zus tuaj mus txog rau Ntxoov Yias. Lawv thiaj li tias, Ub, muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Ntxoov Yias no mas yog ib tug neeg txawj khawv koob ntau yam heev li, mas nws yuav tsum txawj cov khawv koob tua dab phim nyuj vais ntawd xwb xwb li. Rau qhov hnov lawv hais tias nws yog ib tug mas mus qhov twg los mus ib leeg lawm tsheej li 10 tawm hnub tej ntawd li. Mas yog hais tias nws tsis txawj khawv koob npaum li ntawd nws yuav tsis tau luag mus ib leeg qhov twg li na. Thaum no ces cov Hmoob thiaj li tuaj coob coob yog tuaj ntiav kom Ntxoov Yias qhia zaj khawv koob tua dab phim nyuj vais rau lawv ntag. Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, kuv cov khawv koob uas kuv twb qhia rau coob leej ntau tus dhau los lawm, tab sis thaum kawg lawv cia li coj kuv cov khawv koob mus siv ua dog ua dig tag lawm xwb, ua rau kuv cov khawv koob cia li tsis muaj laij dab tsi. Tej zaum kuv yuav tsis qhia rau leej twg ntxiv lawm, es nej tsis txhob tu siab. Cov neeg sawv daws kuj thov heev li ces Ntxoov Yias ua tsis tau tes. Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv hais tias, Ua ntej uas kuv yuav qhia kuv zaj khawv koob rau leej twg mas, kuv xav paub saib nej tag nrho pab ntawm no leej twg siab tawv tshaj. Sawv daws txawm sib nug zom zaws hais tias, Txiv hlob, koj xav kom peb ua dab tsi los tau tag. Ntxoov Yias thiaj li nug hais tias, Ua li, nej puas ntshai dab, puas ntshai poj ntxoog? Sawv daws txawm luag zom zaws thiab hais zom zaws hais tias, Txiv hlob, tej koj xwb peb yeej tsis tau ntshai. Ntxoov Yias thiaj li hais ntxiv rau lawv hais tias, Tau ob hnub los no, hauv peb zos no nyuam qhuav muaj ib tug neeg xiam. Lawv muab kwv coj mus faus rau puag nraum lub roob ntxeev hlo sab nraud, muaj ib lub toj ntxas loj heev nyob rau nraud. Yog hais tias hmo no thaum ib tag hmo dua ntawd, leej twg kam xa mov mus rau tus tuag nraud noj li peb hmo sib hlaws, ces kuv yuav qhia kuv zaj khawv koob no rau nws ntag. Thaum Ntxoov Yias hais li no tag nrho xwb ces cov Hmoob cia li sib ntsia zom zaws, tsis muaj ib tug ua suab thiab hais tsis tau ib los li. Txawm muaj ib tug pub thawj tuaj ntawd thiab ces nws thiaj li teb ntua hais tias, Kuv kam kiag, hmo no kuv mam li mus. Thaum no Ntxoov Yias thiaj li hais rau cov kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Lub sij hawm no ces kuv tsuas qhia tau ib tug xwb, es nej sawv daws tsis txhob tu siab, nej rov qab mus tsev. Lwm niaj lwm zaus yog hais tias nej leej twg xav kawm tiag tiag no los nej mam li rov qab tuaj cuag kuv, kuv mam li qhia rau nej. Ces cov kwv tij Hmoob txawm rov qab mus tsev zom zaws lawm, tshuav tus kwv tij pub thawj ntawd ib leeg thiaj li tseem nyob. Ces hmo ntawd thaum yav ib tag hmo dua ntxeev kiag li 12 moos tawm ntawd, kuj yog ib hmo qaim qaim hli xiab 15 16 ntawd thiab. Ces tus kwv tij pub thawj ntawd thiaj li txib kiag ib rab riam ntawm duav, nqa kiag ob peb lub raj xyoob uas ntim ib qho nyuag mov, ib qho nyuag nqaij thiab ib qho nyuag cawv rau hauv. Ces nws txawm pib taug kev mus rau puag nraum lub roob toj ntxas nraud lawm. Thaum nws mus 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 txog ntua ntawm ib lub tiaj nrag fab fab, hnov cua nplawm ntws nrov xuj xuav, ho tshwm lwj ntxiag ib cheeb tsam ntawd xwb. Ua ciav txawm pom tej lub ntxa xov vaj lig mas tseem khuam tej daim ntaub rau saud, zoo nkaus li daim ntaub ntawd mas ya lawv li. Tseem pom tej yam dab tsi txawv txawv muaj ntsis zoo zoo nkaus li tej tug niag dab tsi sawv puag pem tej ntsiab ntsoos tuaj ntag. Los tus kwv tij Pub Thawj no mas nws yeej tsis ntshai li ntag, nws tseem tig xam lawv lees rau ub rau no, saib lub ntxa uas lawv nyuam qhuav coj tus tuag ntawd mus faus yog lub twg. Tab sis ho yog yav tsaus ntuj lawm ces nws tsis paub xyov lub ntxa ntawd yog lub twg li. Ces nws txawm muab peb lub raj xyoob ntawd khuam rau ntawm ib tsob nyuag tauj nram qab ke lawm. Nws thiaj li taug kev rov qab los, nws nyuam qhuav los zoj li ob peb ruam tom ntej no, ua cas txawm hnov ib nthwv cua tuaj txias ziam dhau plaws ntawm nws ib sab xub pwg. Nws tig kiag mus saib rov tom qab no, ua ciav pom tib tug dab tsi sawv dawb paug nram ib lub ntxa. Tab sis mas nws tseem ua siab tawv qhawv nrawm nroos rov qab los mus tsev lawm. Thaum nws los txog ntua tsev ces tab tom yog 6 moos kaj ntug neeg sawv los ua tshais zom zaws. Ntxoov Yias thiaj li nug tus Pub Thawj ntawd hais tias, Ua li, koj xa mov mus puas txog rau puag nraum lub ntxa nraud? Tus Pub Thawj ntawd txawm teb hais tias, Kuv yeej xa mus txog kiag lawm ntag, tab sis tsaus ntuj lawm ces tsis paub hais tias xyov lub ntxa ntawd yog lub twg. Kuv cia li muab cov raj xyoob khuam rau ntawm ib tsob tauj nyob nram qab ke lawm, ces kuv cia li rov qab los tsev xwb. Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus Pub Thawj ntawd hais tias, Zoo heev, koj yog ib tug neeg siab tawv kawg nkaus lawm. Tab sis ua ntej kuv yuav pib qhia rau koj, mas cia kuv tso ob tug neeg mus saib rau puag nraud seb koj mus puas txog, seb puas muaj raws li koj hais tso, kuv mam li qhia rau koj na. Tus Pub Thawj ntawd thiaj li teb tias, Ua li mas tau kawg. Thaum ntawd Ntxoov Yias thiaj li tau thov ob tug hluas hauv zos, nkawd thiaj li khiav mus txog ntua puag nraum lub roob toj ntxas nraud, kuj mus pom raws li tus Pub Thawj ntawd tau hais tiag. Ces thaum no Ntxoov Yias thiaj li pib qhia nws zaj khawv koob tua phim nyuj vais rau tus Pub Thawj ntawd kawm. Nws kuj siv li peb hmos tuaj kawm xwb, nws kuj kawm tau thiab nco tau zoo heev li lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li txwv rau tus Pub Thawj ntawd hais tias, Ua ntej thaum koj yuav mus tua tus dab phim nyuj vais nyob rau ib lub hav zoov twg, mas koj yuav tsum tau zais koj tus ntsuj cia rau tom tsev kom zoo zoo tso. Thaum koj mus txog tim chaw lawm, mas tus dab ntawd thiaj li yuav npas tsis tau koj ob lub qhov muag, koj thiaj li yuav pom nws tseeb. Thiab thaum koj tua tus dab phim nyuj vais ntawd tuag lawm, mas koj yuav tsum muab nws phais kiag thau kiag nws lub plawv tawm plaws los, tso kiag li ob peb tee ntshav rau hauv koj lub qhov ncauj nqos kiag mus. Yam li koj yeej noj tau nyoos lawm ntag mas nws thiaj li yuav ntshai koj heev. Koj yuav tsum rho kiag nws ib co plaub ntawm hauv pliaj coj los mus xaws rau ib lub me nyuam hnab coj ntawm caj dab. Thaum koj mus txog qhov twg los mas dab phim nyuj vais yuav ntshai koj heev li. Tab sis nco ntsoov koj tsis txhob coj leej twg nrog koj mus hlo li. Thaum lub sij hawm koj yuav mus tua dab phim nyuj vais ntawd, mas tus dab ntawd yeej ntshai koj heev lawm, nws yeej ua tsis tau li cas rau koj. Tab sis nws tus ntsuj yuav caum tus neeg ntawd qab los mus, yuav ua phem rau tus neeg ntawd kom muaj kev ploj kev tuag mus li. Tsis tas li xwb, koj nco ntsoov tsis txhob tua tus uas xub xub tuaj ntawd. Koj yuav tsum tos kom nws tuaj lwm thib peb tso mas koj mam li tua thiaj yog. Vim hais tias tus uas tuaj lwm thib ib thiab lwm thib ob ntawd, mas yog nws siv nws tus moj duab tuaj ncig soj, saib ib lwm kom zoo zoo, saib yog tus sim zeej dab tsi tuaj dib nws ntag no na. Mas lwm thib peb ntawd nws mam li tuaj lub cev tiag tiag. Koj yuav tua ces tua thaum nws tuaj lwm thib peb ntawd mas nws thiaj li yuav tuag. Thaum Ntxoov Yias qhia li no tag ces tus Pub Thawj ntawd thiaj li tua tau ib tug qaib vom siav siav coj tuaj tiam Ntxoov Yias tag, ces nws mam li rov qab mus tsev lawm. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces txawm muaj ib lub zos Pub Thawj nyob ib cheeb tsam ze rau ntawm sab Luam Pab Npas ntawd, mas yeej yog roob zeb roob tsua loj heev li. Ces txawm muaj ob tug kwv tij Pub Thawj nkawd tuaj mus yos hav zoov ib hnub, nkawd twb tua tau tej nyuag nas noog ntau kawg li lawm. Nkawd twb rov qab los mus tsev lawm. Tab sis thaum nkawd los txog rau ntawm ib tug nyuag kwj deg kuj tsis tob heev, ntawm ob sab ntug muaj muaj pob zeb, kuj ho muaj ib tsob nyuag toov laj txi txiv ncw ncw nyob kiag ntawm ib sab ntug dej ntawd thiab. Saib mas zoo nkaus li twb muaj dab tsi los noj noj tsob txiv ntawd poob pawg lug ib ncig ntawm tej. Thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj, hauv tej hav zoov ces twb tsaus nyos lawm. Tsuas yog lub hnub tseem tsis tau poob, tseem ci liab pliv puag tim npoo roob. Nkawd txawm los hnov ua cas zoo nkaus li muaj qav quaj quaj ntawm ntug dej ntawd thiab. Ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, ntxim li tus dej no yuav muaj qav heev li, ces wb nyob ntawm no zov ib nyuag chim tsaus ntuj zog tso. Koj mam li mus ntaus qav es cia kuv nyob ntawm no zov seb puas pom mab tuaj noj tsob txiv no, kuv yuav tua rau wb ev mus thiab. Tus tij laug hais li no tag ces nkawd thiaj li mus xawb tej nyuag xyoob qhuav coj los phua tau ib leeg ib teg tsau loj loj tag kev. Ib nyuag pliag ntawd thaum lub hnub poob qho kiag, ces hauv tej hav zoov twb tsaus ntuj heev lawm. Ua cas txawm hnov suab qav quaj zom zaws ntshoo nrooj pem toj nram hav lawm. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, yog koj twb nyob ntawm no zov mab lawm no ces kuv ho ntaus qav taug dej nqis hav lawm puag nrad saib puas tau. Tus tij laug thiaj li teb hais tias, Ua li mas, koj kav tsij mus, kuv mam li nyob ntawm no zov ib pliag saib puas pom mab tuaj noj txiv. Tus kwv txawm taws nws teg tsau cig pom kev lam lug, taug dej nqis hav mus zus mus zus rau puag nram ub lawm. Tus kwv mus zoj ib nyuag chim li 30 tawm nas this tej ntawd, kuj yog nws mus deb tsawv thiab, nws kuj mus ntaus tau ib co qav ntau heev, ces thiaj li muab chob rau ib tug pas xyoob tau ib niag tsham ntev li ib dag no. Ces nws txawm rov qab los rau pem tus tij laug pem no tso, nkawd yuav los mus tsev. Thaum tus kwv rov qab los ze zog xwb ces nws txawm hu hu, ua cas ntsiag to xwb tsis hnov tus tij laug teb li. Thaum nws los txog ntua ntawm qhov chaw uas nkawd muab nkawd ob lub hnab txo rau ntawd, saib kiag mus li ob peb dag tom ntej, ua cas tus tij laug zaum tib pob dub nyos tsis nti tsis ua suab li thiab. Tus kwv txawm xav zoj tias, Ua, ua cas rau tij laug lawm ne? Tus kwv thiaj li tsa kiag nws tes tsau siab tsawv mus xauj kiag no, ua cas tus tij laug zaum pheeb ai ntawm tsob toov laj tib tug caj dab lem ncees, ntsej muag daj tseem ho tes taw xyab luas, pom nws rab phom chev cees ntawm ib sab xwb. Tus kwv thiaj li tuav nkaus tus tij laug tib diaj no, ua ciav tus tij laug twb tuag thaum twg lawm. Mam li saib kiag ntawm tus tij laug ib sab caj dab xub pwg ntawd, ua cas pom plaub lub qhov kaus nyob zoj ntawd, ua rau tus kwv poob siab nthav. Tus kwv thiaj li sawv tsees los tsa kiag nws tus tsau mam li ua tib zoo saib ib ncig ntawd no, ua cas pom cov txiv toov laj thiab tej plawv toov laj mas poob pawg lug ib ncig ntawd, tshiab khiv xwb. Xyov tus dab phim nyuj vais no twb los muab tus tij laug tom tuag, twb ho mus muab tus plawv toov laj ntawd rho coj los noj poob pawg lug ntawm tej, nws twb khiav nws thaum twg lawm tsis paub li. Thaum no tus kwv mam li ntshai ces nws mam li tig loo khiav ceev li ceev tas zog rov qab los mus txog ntua tsev, mam li los mus tham qhia rau cov neeg zej zog. Ces tag kis sawv daws mam li mus saib no, ua ciav tus tij laug ib ce twb qhuav tag tib tug txhav txhav lawm. Ces lawv cia li khawb tsuag tsuag ib lub nyuag qhov cia li muab niag tij laug faus kiag rau ntawd lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li mam paub hais tias puag tim tej hav zoov no mas yeej muaj dab phim nyuj vais tiag. Ces lawv txawm tsis tshua pub lawv cov neeg tuaj mus yos hav zoov rau puag tim lub roob tid. Twb nyob nyob los tau ib nyuag ntu tom qab no lawm, ces txawm muaj ob tug kwv tij Hmoob tuaj puag nram ib lub zos tuaj. Nkawd tuaj txog rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd ces tab tom yog 12 moos yav tav su xwb. Cov kwv tij Pub Thawj ntawd txawm nug nkawd hais tias, Ob tug hluas, neb yuav tuaj mus dab tsi? Nkawd txawm teb rau lawv hais tias, Twb yog wb yuav tuaj mus tsham zoov puag nraum cov roob tsua nraud xwb. Cov kwv tij Pub Thawj ntawd txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, yog li no mas ntshe neb tsis txhob mus zoov dua pob. Nkawd txawm nug hais tias, Es yog ua li cas, muaj dab tsi tiag? Cov kwv tij Pub Thawj txawm hais rau nkawd hais tias, Puag nraum cov roob tsua nraud mas muaj tej yam tsiaj txaus ntshai heev li na. Nkawd txawm hais rau cov kwv tij Pub Thawj ntawd hais tias, Nyaj yuav tsis ntshai ne, wb twb nqa phom kho kho lawm, thiab wb twb tuaj deb deb tuaj txog ib zaug lawm, ces wb tsuas mus laij ze ze puag nraum taw roob nraud xwb. Cov kwv tij Pub Thawj tsis pom qab yuav ua li cas ces lawv txawm hais rau nkawd hais tias, Yog li no mus ib ntsis neb rov qab los pw hauv peb zos no na. Thaum lawv hais li no tag ces ob tug kwv tij ntawd txawm maj nroos mus lawm. Thaum nkawd mus dhau plaws ntawm Pub Thawj lub zos ntxeev hlo ib lub roob ntawd sab nraud, ces mus txog rau puag nraum Pub Thawj ib daim teb, ua ciav txawm pom ib lub nyuag tsev lawj nyob tsis deb pem qaum kev. Nkawd saib mus no ua cas pom ib tug pog Pub Thawj laus laus nyob saum lub tsev lawj. Ces nws txawm hais rau nkawd hais tias, Ob tug me tub, neb yuav tuaj mus yos hav zoov los? Nkawd txawm teb nws hais tias, Yog pog, wb tuaj mus yos hav zoov os. Pog Pub Thawj ntawd thiaj li hais rau nkawd hais tias, Yog li no mus seb ib ntsis neb tua puas tau dab tsi ho nqa ib qho los rau pog noj na. Nws hais li ntawd rau nkawd xwb ces nkawd txawm maj nroos taug kev rov qab mus lawm. Thaum nkawd mus txog ntua puag tim taw roob ces lub hnub twb ploj ntais ntxeev hlo sab roob nraud lawm. Nkawd thiaj li nqis nroos mus txog ntua puag nram kwj ha, ua ciav txawm muaj ib tug dej ntws rau puag nram ub lawm. Saib kiag ib ncig ntawd ces tsuas yog hav txoob xyaw hav toov laj nrog hav kav theej mas tsaus nti xwb. Nkawd tab tom yuav hla tus dej ntawd mus lawm sab tid no, ua cas txawm hnov dheev ib lub suab nrov vij vij voog voog nqis nroos puag pem roob los txog ntua sab tid. Muaj ib tsob txoob ntsuab luaj nkaus li ib puag no nyob sab tid thiab. Nkawd thiaj li nres zog mloog twj ywm saib ntsoov mus saib yog dab tsi no, ua cas yuav nrov cuag li ib pab ntxhw tsoo hav zoov los mus. Tam sim ntawd txawm pom dheev tib tug dab tsi zoo nkaus li dub muag zoog los mus nce kiag tsob txoob sab tid, ua dam cuag tsi nrov nkij nkij nkaj nkaj xwb. Nkawd mam li ua tib zoo saib no, ua cas yog ib tug mab los sav. Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, cia kuv tua ua ntej, yog hais tias kuv tua tsis tuag no ces koj mam li loos na. Tus kwv thiaj li rau ntua nruab tso, thaum tseem tab tom nce nce, sab tes tib ncav tib ncav tib ncav no saud, pom ib sab hauv nrob daj rhuv. Tus tij laug cia li rau ntua tua tib teg ua nws poob nrov vij voog poog sab tid, tib thooj dub nyos loj li loj. Nkawd thooj txhij sib tw pla ntawm tus dej ntawd mus dhau plaws sab tid. Saib kiag no ua cas ub, tus tsiaj no yuav mus txawv tag npaum, tsis tau pom dua li. Zoo li tus dais ho tsis yog tus dais, zoo li tus mab los kuj ho tsis yog thiab. Ces nkawd cia li rho hlo riam coj los muab phais tsawg tsuag, nkawd thiaj li rauv kiag tau ib lub cub tawg cig lam lug, hlais kiag ob daig nqaij luaj nkaus li ib xib no, muab txiav kiag ob tug xyoob coj los chob kiag ntawd, nkawd yuav muab ci noj ntag. Ua cas ci npaum li cas los pheej tsis txawj siav li. Ob daig nqaij ntawd mas npau ntshav nrov txi txeg txi txeg txi txeg xwb, ho ob tug pas xyoob ces twb kub hnyiab tag lawm. Rov qab mus txiav kiag ob tug pas xyoob tshiab coj los mus hloov kiag, muab ci zoj li 20 tawm nas this, ua cas ob daig nqaij yeej tsis siav li thiab. Tam sim ntawd ces txawm hnov dheev ib co suab mas quaj tsis xws tsiaj quaj, qw los tsis xws neeg qw, tseem txawj xuav tej lub suab zoo nkaus li noog xuav thiab, ua rau lub hav zoov ntawd mas nrov nqag to npaum nkaus li ib pab twm tsoo los mus ze ze twb yuav txog ntawm nkawd. Thaum no nkawd ntshai ces nkawd thiaj li zuag zog nkawd ob lub hnab nqa kiag nkawd ob rab phom, sib tw khiav ceev li ceev los mus lawm. Tib pliag zoj xwb ces nkawd txawm khiav rov qab los mus txog ntua rau puag tim tus pog Pub Thawj lub tsev teb tim no. Tseem pom tus pog Pub Thawj nyob saum lub tsev lawj tsis tau mus pw thiab. Ces nws txawm nug nkawd hais tias, Ob tug me tub, neb tua puas tau dab tsi es thov ib qho nqaij pub rau pog laus noj thiab los pob? Nkawd thiaj li mam tshawb zoj zeeg no ua ciav tseem tshuav ib thooj nqaij nyob rau hauv tus kwv lub hnab, ces nkawd cia li muab cev kiag rau tus pog Pub Thawj thiab hais rau nws hais tias, Pog, koj lam coj qhov nqaij no mus noj seb koj puas xis. Tus pog Pub Thawj txawm txais nkaus thiab hais rau nkawd hais tias, Ua tsaug os. Ces nkawd txawm rov qab maj nrawm nroos khiav rov qab los mus txog ntua rau puag nram Pub Thawj zos nram no. Nkawd thiaj li mam los mus tham qhia rau cov kwv tij Pub Thawj thiab thov lawv tsev so pw ib hmos. Tib lub sij hawm thaum nkawd khiav los mus dhau plaws ntawd xwb, ces tus pog Pub Thawj tseem tab tom npaj yuav mus pw, ua cas txawm sim hnov dheev ib co suab mas nrov nqag to npaum nkaus li ib pab twm khiav puag pem ntug teb los ntag. Cuag li cov hav nplej mas twb dam tag li lawm. Tos nco xwb ces ua cas tus pog Pub Thawj lub tsev mas co ua zog koog hov, cuag li twb rho tag hos tshuav muab lub tsev kwv khiav lawm xwb. Ua rau tus pog Pub Thawj ntshai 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 poob plig tag, ces nws thiaj li thov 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 hais tias, Thov lauj, thov txhob ua li cas rau pog laus lauj, pog laus tsis paub dab tsi tiag tiag, thov tsis txhob ua li cas lauj. Nws thov thov li no ib pliag ces ua cas txawm ntsiag twj ywm lawm. Mloog mloog ces zoo nkaus li lub tsev rov qab nyob tus tus li qub, tsis hnov ib lub suab sab dab tsi lawm. Tag kis sawv ntxov ntuj pom kev txoog xwb, ces tus pog Pub Thawj twb khiav ceev li ceev rov qab los mus txog ntua nram zos no, thiaj li mam los mus nug ob tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob tug me tub, nag hmo nej muab nqaij dab tsi rau kuv noj, ua cas cia li muaj ib co dab tsi los hem kuv ib hmos ua rau kuv ntshai heev li. Ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li qhia hais tias, Ub, wb los kuj tsis paub thiab. Wb tua tau ces wb txawm muab coj los ci noj no ua cas pheej ci tsis siav li. Ces txawm hnov zoo nkaus li muaj dab tsi los hem wb thiab, wb thiaj li tau khiav rov qab los mus lawm. Wb kuj tsis paub hais tias cov suab ntawd yuav caum wb qab los mus hem koj thiab. Thaum no cov kwv tij Pub Thawj thiaj li ntshai, ces lawv txawm sib sab laj hais tias, Ub, yog li no peb yuav tau mus nrhiav ib tug neeg tuaj tua tus dab phim nyuj vais tim lub roob tsua tid, vim hais tias peb sawv daws tseem xav nyob ntawm lub zos no, thiab peb tej neeg los tseem yuav mus nrhiav noj nrhiav haus ze rau puag tim lub roob tsua tid thiab. Thaum no lawv thiaj li tuaj mus nrhiav tau tus kwv tij Pub Thawj uas nws tau tuaj mus kawm khawv koob ntawm Ntxoov Yias, ces lawv thiaj li tau thov nws kom tuaj mus tua tus dab phim nyuj vais rau puag tim lub roob tid. Thaum tus Pub Thawj ntawd tuaj ces nws ib tug yawm yij txawm nrog nws tuaj thiab. Nkawd tuaj txog rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd ces tus dab laug txawm hais rau tus yawm yij hais tias, Ab yawm yij, wb twb tuaj txog ntawm lawv lub zos no lawm ces hmo no koj so hauv lawv zos no, es kuv yuav mus ib leeg rau puag nraum lub roob tsua nraud, kuv yuav mus ua kuv txoj hauj lwm kom tiav tso. Tus yawm yij lub siab tsis kheev ces nws txawm hais rau tus dab laug hais tias, Ub dab laug, puag nraum tej hav zoov nraud loj li loj xwb, kuv tsis tso siab rau koj mus ib leeg thiab. Txawm li cas los wb twb ua ke tuaj txog ntawm no lawm ces cia kuv ua koj khub mus, txawm yog muaj kev phom sij li cas los wb thiaj li sib pab tau. Nkawd sib hais tsis mus tsis los ces tus yawm yij thiaj li nrog tus dab laug ua ke mus. Thaum nkawd mus txog rau puag nraum lub roob tsua nraud ces tab tom thaum lub ntuj tsaus nyo, nkawd txawm mus nrhiav tau ib co taws coj los rauv tau ib lub qhov cub ua ib qho nyuag mov lauj kaub noj tag, ces txawm mus txiav tau ib co nplooj coj los pua chaw pw. Tib pliag ntawd tus yawm yij nkees nkees, ces nws txawm mus qaug cev pw ua ntej lawm. Tus dab laug thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho, cab kiag ib txoj hlua ncig kiag nkawd lub chaw pw ntawd, ces nws mus txiav kiag plaub tsob nroj coj los txhos kiag rau plaub ceg kaum ua chaw ntis nkawd ob lub cev. Tus dab laug thiaj li nyob zov ib hmos txog ntua 12 moos ib tag hmo, ua cas tsis pom ib tug dab tsi los qhov twg los, tsis hnov ib lub suab sab phov qhov twg li thiab. Tus dab laug txawm cia li pib nkees zuj zus ces nws ob lub qhov muag tawv tawv qhib tsis tau li lawm. Ces nws txawm ib nyuag qhau cev pw nthi no, ua cas dab ntub cia li looj hlias tsaug zog kiag ntawd tsis hnov li lawm. Ua cas tus dab laug txawm tig kiag mus rau tom nws sab xis no, tseem pom lub qhov cub cig lam lug, ho pom tus yawm yij pw ntawm ib sab. Nws txawm ho tig kiag los mus rau tom sab laug ua cas ho muaj ib tug zoo nkaus li tus yawm yij pw sab tod thiab. Tus dab laug txawm hu hu hais tias, Yawm yij, koj yog tus pw sab xis los koj yog tus pw sab laug na? Tus yawm yij txawm teb hais tias, Dab laug, kuv yog tus pw ntawm koj sab xis lauj. Tus dab laug ho tig kiag rov qab mus saib rau sab laug tod no ua cas ho tsis pom niag pw sab tod lawm. Ces tus dab laug thiaj li hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij, wb sim ho hloov chaw pw saib. Tus yawm yij thiaj li sawv tsees mus pw nthi rau tom tus dab laug sab laug tod lawm. Tib pliag ntawd tus dab laug rov qab tig kiag mus saib ntawm nws sab xis, ua cas tus yawm yij txawm sis rov qab los pw ntawd lawm. Ua cas yuav txawv tag npaum li ne? Tus dab laug thiaj li ho rov qab tig kiag mus saib rau tom nws sab laug no, ua cas ho pom tus yawm yij pw sab tod thiab. Thaum no tus dab laug txawm cia li tsim dheev los, ua cas tsaus ntuj nti ho pom lub qhov cub cig liab pliv lawm xwb. Saib kiag ntawm nws sab xis no ua cas tus yawm yij txawm sis nti ua nruj nriaj lawm. Saib saib ntxim li tus yawm yij twb ua tsis tshua tau pa lawm, ces tus dab laug thiaj li tib diaj, Yawm yij, koj puas ua li cas na? Ua rau tus yawm yij tsim dheev los tawm ib cev fws. Ua cas zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi los tsuam kuv ne? Thaum no ces nkawd cia li nyob zov ib hmos, tag kis kaj ntug txoog pom kev dawb vog, tab tom yog lub caij uas kaj noog quaj zom zaws sib tsa sawv mus nrhiav noj, ho hnov liab cuam mas kaus cuag dab tsi puag saum tej hauv tsuas xwb. Nkawd tseem sawv los mos mos qhov muag twb tsis tau nquag heev, ua cas tus dab laug txawm sis pom dheev ib tug kauv taug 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 kev tuaj ze ze ntawm nkawd, ces txawm cia li tig hlo rov qab mus lawm. Tus dab laug mam li nco dheev Ntxoov Yias cov lus qhia, ces nws mam li ncav mus muab kiag nws rab phom coj los tuav rawv, thiab saib ntsoov mus rau plaub ceg kaum uas muab plaub tsob nroj txhos cia rau ntawd. Nyob nyob tib pliag zoj li 10 nas this ntxiv xwb ua ciav txawm pom ib tug nas khiav nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj saum ib tug ceg ntoo quaj qig qhej tuaj lawm ntag. Nws saib saib ces nws txawm xav zoj, Ab, kav liam. Rov qab nyob nyob zoj li kaum tawm nas this ntxiv, tus dab laug thiaj li tig kiag mus saib ib puag ncig nram tej pem tej txhua nrho, ua ciav txawm pom dheev ib tug lau nraj dawb tab tom rheeb rheeb kab ho hnov nplooj lwg nrov kuj khuav los lawm. Tus dab laug thiaj li xav zoj hais tias, Ub, tus no twb yog tus tuaj zaum thib peb lawm, ces ntshe yog tus no lawm xwb ntag lauj. Nws thiaj li tsom phom qos qoos nyem tib teb ua nws hav zoov nrov nqag to, pom tus lau nraj cia li nti nti tuag tib tug dawb lias tod. Thooj txhij tam sim ntawd ces hnov tus yawm yij pos nkaus plab ntsaj lawg. Tus dab laug tseem tab tom txav zog mus saib saib yog ua li cas rau tus yawm yij ua cas yuav heev ua luaj li. Tos nco xwb cia li poob ib tug ceg ntoo nkaug ntshuv saum ntsis ntoo los mus tib teb ntsia nkaus ntawm tus dab laug qhov chaw uas nws nyob ntawd. Tus dab laug mam li tsa kiag taub hau saib saud no, ua cas pom tib tug liab txuab qhov muag liab ploog xauj nkuj nkas saum ntoo, ho ua suab nyooj lawm ntxi kaus nyas tuaj rau nkawd xwb. Qhov tseeb tiag tus liab thiab tus lau nraj nkawd tib txhij tuaj, tab sis tus dab laug ho xub xub pom tus lau nraj ces nws txawm xub xub tua tus lau nraj ua ntej lawm. Twb yog tus dab muab tus yeem yij tus ntsuj yees ua tus lau nraj lawm, ces tus dab laug tsis paub, tus dab laug thiaj li tua. Ho tus dab phim nyuj vais tiag tiag ces yog tus tuaj saum ntoo tuaj lawm ntag. Thaum no tus dab laug thiaj li hais rau tus yeem yij hais tias, Yeem yij lauj, yog hais tias koj tseem tau no ces koj kav tsij khiav ua ntej na, kuv yuav tua saib puas tau tus dab ntawd tso kuv mam lawv qab los. Tus yeem yij sawv tsees khiav ib sab xwb ua cas rov qab vau hlo ib ce muag ntha ntsej muag daj tag, cia li ob ruam ncauj ob ruam ncauj zoo nkaus li nws xav hais lus tab sis hais tsis tau, ces siav tu nrho tam sim ntawd. Thaum no tus dab laug mam li tig loo khiav ceev li ceev los mus. Thaum nws khiav los mus dhau plaws ntawm lub roob tsua ntawd xwb ces nws txawm nres zog, thiab nws txawm xav zoj tias, Ua cas zaum no kuv tus yeem yij cia li yuav tuaj mus tuag zoo li no lawm ne? Ua rau tus dab laug yeej tsis zoo siab li, ces tus dab laug thiaj li ceev nrooj rov qab los mus txog ntua rau puag nram zos no. Nws mam li los mus nrhiav kiag tau ib lub plhuaj taub coj los puab kiag ib tug moj zeej av luaj nkaus li ob nti no, muab ntsaws kiag rau hauv lub plhuaj taub. Nws mam li txheev khawv koob tsuag tsuag zais kiag nws tus ntsuj cia, muab kiag daim ntaub dawb coj los qhwv kiag lub plhuaj taub ntawd. Ces nws thiaj li hais rau tus tswv zos hauv lub zos hauv hais tias, Tam sim no mas kuv tus neeg tseem nyob rau puag tim hav zoov tid, mas thov nej ib co neeg nrog kuv mus. Yog hais tias zaum no kuv mus tua tsis tau tus dab phim nyuj vais tid no ces nej mam li rov qab los. Tab sis yog hais tias kuv mus tua tau tus dab phim nyuj vais tid no ces thov nej pab kuv coj kuv tus neeg los thiab. Thaum no tus tswv zos thiaj li txhij kiag ib pab neeg khov kho muaj li tsib rau leej nrog tus dab laug rov qab mus. Ces thaum lawv mus txog rau puag tim tus pog Pub Thawj lub tsev lawj tid, tus dab laug thiaj li hais rau lawv rau leej ntawd hais tias, Kav liam, nej tsis txhob mus lawm, nej nyob ntawm lub tsev no tos kuv xwb. Thaum ntawd ces twb yuav rov qab tsaus ntuj, lub hnub tseem nyob siab li ib dos puag tim npoo roob. Lawv rau leej thiaj li nyob ntawm lub tsev lawj ntawd tos. Tus dab laug txawm taug kev ib leeg rov qab mus rau puag tim lub roob tsua tid. Thaum nws mus txog ces hauv tej hav zoov twb tsaus ntuj nyo lawm. Nws thiaj li thau kiag tau ib yav tooj daj muab riam coj los kuam tsuag tsuag tau ib co hmoov tooj, muab xyaw kiag nrog cov tshuaj phom ntim kiag rau hauv rab phom, txiav kiag ob peb daim tooj ntsaws kiag rau hauv, muab kiag lub mos txwv coj los tso kiag rau hauv thiab. Ces nws txawm pib txheev nws zaj khawv koob mus ntxias, mus dib kom tus dab phim nyuj vais ntawd rov qab tuaj. Ces nws txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho xwb, ua cas hnov cua nplawm ntws hauv hav zoov mas co vij vij voog voog, ceg ntoo mas co qig txoog cuag li twb yuav dam poob los mus. Tib pliag zoj xwb cov cua rov qab ib nyuag tus zog, ua cas txawm sis pom tus yawm yij taug taug kev tuaj lawm ntag. Tus dab laug saib kiag mus, ua, tus yawm yij twb tuag lawm sav, tus no yog leej twg ne? Ua cas tus yawm yij tuaj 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 zoo li tus moj duab tuaj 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 yuav txog, ces txawm cia li les loo rov qab lawm. Tus dab laug rov qab nyob twj ywm saib ntsoov mus. Tib pliag zoj xwb ua cas txawm sis pom ib tug nas hooj twm khiav ceev ceev tuaj txog ntua ntawm ib lub hauv paus ntoo, khiav nciag tib lwm thoob plaws, txawm rov qab khiav ceev ceev rov qab mus lawm. Zaum no tus dab laug thiaj li mam ua twb zoo saib zoo zoo ib ncig qhov txhia chaw tag nrho. Qhov twg yog ib nyuag tsaus zog xwb ces nws ua twb zoo saib ob peb lwm, saib puas yog dab tsi tso. Ua cas tos nco xwb txawm sis hnov ib lub suab poob nrov pig poog nram nws qub qab. Tig kiag mus saib li plaub tsib dag ntawd, ua cas los tib tug dub lus zoo nkaus li yog tus moj duab los. Tus dab laug thiaj li xav zoj tias zaum no twb yog zaum thib peb lawm, li cas los yuav tsum tau tua saib yog tus sim zeej dab tsi lawm xwb ntag. Nws thiaj li rau ntua hauv nrob nyem tib teg ua nws quaj ib lub suab mas hav zoov nrov nqag to. Saib kiag mus ua cas ho tuag tib tug plas taub xwb. Nws tseem tab tom sawv yuav mus muab tus plas taub ntawd no ua cas hnov ib co suab mas qw cuag dab tsi ho tsoo hav zoov nrov vij vij voog voog cuag li ib pab ntxhw nqis puag pem roob los xwb. Tseem muaj tej lub suab nrov cuag li pob zeb ntog puag saum hauv tsua los thiab. Thaum no tus dab laug xav zoj kav liam lauj, ntshe yuav kov tsis yeej cov dab no li lawm ces khiav lauj. Tus dab laug thiaj li sawv tsees tig loo khiav rov qab los mus txog ntua rau puag tim daim teb tim no. Ces rau leej tub hluas ntawd txawm los nug zom zaws hais tias, Ua li cas koj tua puas tau tus dab phim nyuj vais tid? Tus dab laug yeej tsis khoom teb lawv li ces nws cia li hais tias, Peb kav tsij khiav tam sim no mus txog nram zos kuv mam li tham. Tam sim ntawd ces lawv sawv daws cia li sib tw huas kev khiav ceev li ceev los mus. Thaum lawv los mus txog ntua nram zos no, ces tus dab laug thiaj li mam mus tham qhia rau tus tswv zos. Nws thiaj li thov kom tus tswv zos ntawd tso ob tug neeg nrog nws mus tsev tam sim no xwb. Tus tswv zos cheem npaum li cas los nws yeej tsis nyob tsis pw li. Ces tus tswv zos thiaj li thov tau ob tug neeg nrog nws maub mus tsev lawm. Tib hmos ntawd kiag xwb ntag ces txawm muaj ib tug los ua npau suav rau tus tswv zos hais tias, Nej heev kawg yom, nej yeej yuav pom xwb xwb lauj. Hais li no tag xwb ces txawm dhau los mus rau hmo tom qab. Ua cas thaum cov neeg tab tom pw ntsiag zog xwb, txawm hnov kiag ib lub suab los mus tuaj puag pem hauv zos hu hu ntag. Mloog mloog ces ua cas txawm hu hu tuav nkaus ib tug hluas ntawm lawv rau leej uas tau nrog tus dab laug Pub Thawj ntawd mus zov rau puag tim lub tsev teb tid. Pheej hnov los hu hu ib tug hluas ntawd lub npe li ob peb suab xwb ces txawm ntsiag lawm. Tag kis kaj ntug hnov hais tias tus hluas ntawd tuag lawm xwb. Hmo tom qab kiag ntawd rov qab txog tib lub sij hawm qub, sawv daws noj hmo tag nrho nce chaw pw zom zaws, pw ntsiag zog xwb, rov qab hnov los hu hu dua lawm. Tag kis sawv ntxov ces rov qab mus saib ua cas ho tuag dua ib tug hluas lawm thiab. Hmo thib plaub lawm tab sis yog zaum thib peb, rov qab txog tib lub sij hawm qub dua, ces txawm rov qab hnov los hu hu dua ib tug hluas lub npe. Tag kis kaj ntug ua cas hnov suab quaj zom zaws, sawv daws mam li rov qab mus saib ces rov qab tuag dua ib tug hluas ntxiv lawm thiab. Tshuav lawv peb leeg lawm xwb, tsis paub hais tias hmo no yuav los hu leej twg lub npe li, ua rau lawv peb leeg ntawd mas ntshai kawg nkaus li. Thaum no ces tus tswv zos thiaj li nrhiav ib pab neeg kom coj lawv peb tug hluas ntawd khiav mus kom deb li deb tau saib puas dim. Ces pab neeg ntawd thiaj li coj peb tug hluas ntawd khiav mus txog ntua rau puag nraum tus dab laug Pub Thawj lawv lub zos, xav coj lawv mus nrog nws nyob tab sis mas nws tsis kam, vim hais tias nws twb pab tsis tau lawv lawm. Ua ua txog thaum kawg ces tus dab laug Pub Thawj no thiaj li mam qhia rau pab neeg ntawd hais tias, Kuv pab tsis tau nej lawm, tab sis muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Ntxoov Yias no mas nws txawj cov khawv koob tua cov dab ntawd heev. Thaum no ces nws thiaj li qhia lawv mus nrhiav Ntxoov Yias. Lawv mus nrhiav tau Ntxoov Yias ces lawv thiaj li mus thov thov, Ntxoov Yias tsis paub ua li cas. Ntxoov Yias thiaj li txiav txim siab tuaj mus saib saib yog tim dab tsi tiag. Tib hmo uas thaum tus tswv zos tso lawv peb leeg ntawd khiav mus lawm, ces txawm muaj ib tug los ua npau suav rau tus tswv zos hais tias, Seb koj muab kuv peb tug qaib hu plig coj mus kaw rau lub cooj twg lawm, kav tsij qhia los na. Yog koj tseem tsis qhia los thiab mas kuv yuav los muab koj tus nkauj qaib kiag ntag. Hais li no tag nrho xwb ces ua rau tus tswv zos tsim dheev los, ua rau nws ntxhov siab heev. Tab tom thaum Ntxoov Yias ho tuaj txog ntua rau hauv lawv lub zos thiab, ces Ntxoov Yias saib kiag ib ncig txhua nrho ua cas cov neeg hauv muaj tej co ces twb tu nra zom zaws zoo nkaus li lawv twb yuav khiav hauv lub zos hauv, ho tseem muaj ib pab neeg nrog tus tswv zos sib sab laj zom zaws. Ntxoov Yias thiaj li mus nug lawv hais tias, Puas yog nej tau ua tej yam dab tsi txhaum rau tej tim tswv nyob rau puag nraum tej roob zeb roob tsua nraud lawm? Tus tswv zos thiaj li teb hais tias, Peb los kuj tsis paub thiab. Peb tsuas niaj hnub mus nrhiav noj nrhiav haus li ib txwm xwb. Xyov ua li cas tau ib ntus no, ces txawm cia li pheej muaj dab tim tswv los ua phem rau peb cov neeg cia li tuag zuj zus. Sawv daws mas ntxhov siab heev tsis paub ua li cas li lawm. Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus tswv zos ntawd hais tias, Yog li no mas nej txhob txhawj, cia kuv mam li mus saib saib kuv puas yuav pab tau nej lub zos no. Ces Ntxoov Yias txawm pib taug kev ntawm lawv lub zos ntawd mus. Thaum Ntxoov Yias mus txog rau puag nraum tus pog Pub Thawj daim teb, ces lub tsev teb yeej tsis muaj neeg nyob li lawm, cia li muab qhov rooj kaw cia lawm xwb. Ntxoov Yias thiaj li nce kiag mus saib ib lwm thoob plaws, ces nws txawm pom ib lub nyuag hub av. Nws thiaj li muab lub hub ntawd coj los txheev khawv koob tsuag tsuag, muab nws tus ntsuj zais kiag muab khwb nkaus cia, ces nws txawm tawm kiag rov qab los. Thaum ntawd ces twb yuav rov qab tsaus ntuj, lub hnub tseem nyob siab li ib do. Ntxoov Yias thiaj li nrawm nroos mus txog ntua rau puag tim lub roob tsua tid, ua cas hnov cua nplawm ntws ho hav zoov mas co qig txoog xwb. Ntxoov Yias thiaj li thau kiag nws ib thooj quav ciab coj los ntais kiag ua ob lub, muab xuab tsuag tsuag tau ob tug nyuj ciab, thiaj li muab coj mus rhais kiag rau tom ob tsob toov laj nyob sib nrug li xya yim daj. Ces Ntxoov Yias thiaj li txiav tsuag tsuag tau ob tug hmuv xyoob luaj nkaus li caj npab no, muab hliav ntse ntse tag kev, muab coj mus cuab kiag rau tom ob sab, cab kiag ib txoj hlua xov paj txij nkaus li hauv caug no. Thau kiag ib lub qe twb muab hau siav siav lawm coj mus txawb kiag rau tom ib lub pob zeb. Ces Ntxoov Yias rov qab los nyob kiag tom ib lub nyuag qab zeb tab tom txaus nkaus nws zaum. Nws txawm pib txheev nws zaj khawv koob ntxias thiab dib kom tus dab phim nyuj vais ntawd tuaj ntag. Thaum Ntxoov Yias txheev khawv koob tsuaj tsuaj tag nrho li 5 nas this ntawd xwb, hav zoov mas cua nplawm ntws ho nplooj ntoo zeeg tshaw ntoo mas co qig txoog xwb. Ua cas txawm sib pom dheev ib tug liab nqis nrawm nroos saum ib tsob ntoo, khiav ceev ceev los txog ntua ntawm lub qe, ncig ib lwm thoob plaws ntawm lub qe xwb tsis kam kov li. Ces nws txawm khiav tib sas rau pem hav fab ploj ntshis lawm. Tib pliag zoj li 5 nas this ntawd xwb ua cas txawm sib pom ib tug neeg mob mob hav zoov los tshwm plaws li ob peb dag pem Ntxoov Yias hauv ntej. Tib tug khaub khaub hlab, zoo nkaus li nws twb tig tuaj saib saib Ntxoov Yias, tab sis nws ho tsis pom Ntxoov Yias li. Ces nws txawm cia li mus zus mus zus, zoo nkaus li tus moj duab cia li ploj ntshis ntawd lawm. Ntxoov Yias rov qab nyob twj ywm ntawd mloog thiab saib ntsoov mus, ua cas txawm pom dheev ib tug ntxhais pub thawj zoo nkauj tab tom mob mob hav zoov luag ntxhi tuaj xwb. Thaum no ob tug nyuj ciab mas nrov kuj khuav kuj khuav cuag dab tsi twb tshuav ya mus nrau lawm xwb. Ntxoov Yias xav zoj, ub, tus no yog neeg tiag los tsis yog? Ua cas ho yuav tuaj mus ncaj ua luaj li thiab? Tab sis nws yog ib tug ntxhais xwb ua cas nws ho yuav tau luag tuaj ib leeg rau puag tim tej hav zoov loj ua luaj li no? Ntxoov Yias thiaj li saib ntsoov mus saib tus ntxhais pub thawj ntawd nws yuav tuaj li cas. Ces ua cas nws tuaj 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 txog ntua ntawm lub qe ntawd ces nws txawm khoov mus khaws nkaus lub qe tib rub txoj hlua plam plaws. Ob tug hmuv xyoob tom ob sab ya loo tuaj mus tsuam tshab plaws ntawm nws ob sab tas ntawd. Rhais nrees ntawd ces nws txawm hais rau Ntxoov Yias tias, Ua cas koj lam ua li no rau kuv? Ntxoov Yias thiaj li txheev kiag nws ob tug nyuj ciab ntawd ib tug ya loo mus nrov npawj rau hauv nrob, ho ib tug ya loo ib lwm tom no mus nrov npawj rau nruab pliag uas nws vau hlo khwb nkaus ntawd. Ntxoov Yias thiaj li mam sawv tsees mus saib no ua cas ho tsis yog tus ntxhais pub thawj lawm, ho tuag tib tug zoo nkaus li tus mab tsis xwm mab, tus dais ho tsis xwm dais thiab. Ces Ntxoov Yias thiaj li muab riam coj los phua tsuag tsuag ntawm hauv siab thau kiag lub plawv tawm los, txheev kiag khawv koob nws ob tug nyuj ciab ya loo los tsaws kiag saum nws txhais tes, muab lub plawv ntawd nrog tsuag tsuag ob peb teev ntshav rau ob tug nyuj ciab ntawd, muab zuaj kiag tau ib lub kheej kheej rov qab ntim kiag rau hauv nws lub hnab. Thaum no ces ua cas lub hav zoov ntawd ntuj ntsiag txiaj ho teb ntsiag to lawm xwb. Ntxoov Yias thiaj li sawv tsees taug kev rov qab los mus tsev.